häädemeeste ja mere vahel, asub kitsas riba lagedate tühja maad. Seda kohta nimetatakse rannakarjamaaks. Oleme siin lumest lumeni. Läbi valge talve, pruuni kevade, rohelise suve ja kuldkollase sügise. Jälgime siinsete asukate elu ja proovime teada saada, kas on nad jahimehed või saakloomad, paiksed või läbirändajad. Külmal jaanuaripäeval avaneb meie ees särav valge väli. Tuiskude poolt siledaks hõõrutud lumepinnal on näha rebaste jäljeradu. Rannajoont tähistavad vaid üksikud, külmas tuules sahisevad pilliroopuhmad. Kaugemal merel on madalikele surutud rüsijää kuhjatisi. Nende tipud võivad talve lõpuks tõusta mitmete meetrite kõrguseni. Seda jäälosside ebamaist ilu valgustab õlekarva, kahvatu ja külm päike. Ümberingi on kõik tardunud. Tundub, nagu ei suudaks ükski jõud siinset rahu rikkuda. Märkamatult saabunud videvik toob meieni südatalvise valguse mängu. Jää piiril veereb aeglaselt päikese vanker. Kõrgel ülal kaardub helendav, valgusest pakatav taevakumm. Nende kahe maailma vahele mahub killuke tõelist loojangusära. Päikese lahkumise müsteerium kestab mitukümmend minutit. Punased ja oransid värvitoonid kuhtuvad vähehaaval ning lõpuks vajub kitsas päikeseriba jäise mere tardunud lainetesse. Rannale jääb vaid üdini tungiv külm. Veebruari tuisud on pühkinud minema kogu lahtise lume. Päevased sulad ja öised külmad katavad rannakarjamaa nüüd libeda jääkihiga. Päike liigub üle taeva järjest kõrgemalt ja selle mõju saab juba nähtavaks. Tumedad rohututid neelavad endasse soojust. Nende ümber tekivad sügavad kaevused, mille kaudu valgus jõuab maapinnani. Lume alla koguneb üha rohkem sulavett. Ja see on äratussignaaliks talvitunud putukatele. Need väikesed olendid on lumekirbud, ehk teisi sõnu hooghännad. Hooghännaks nimetamine on tingitud omapärasest liikumisviisist. Ühest kohast teise jõudmiseks kasutab hooghänd oma saba, mille hüpitusliigutused toimuvad ülilühikese aja jooksul. Ka kümneid kordi aeglustatuna on näha vaid hüppe alguse ja lõpuhetked. Talvisel pärast lõunal särab rannakarjama päikese kiirtes ja temperatuur tõuseb plus kraadideni. Soe ning külm õhk moodustavad teravalt piiritletud kihte,
mille vahel valguskiired murduvad ja peegelduvad. Nii nagu teatris tõuseb lavadekoratsioon, kerkib meie ette nüüd Kihnu saare Fata Morgana. Mõned tunnid hiljem astuvad sellele jääst lavale uued näitlejad. Märts algab külmade põhjatuultega. Talv annab visalt järele ja temperatuur on vaid mõned kraadid üle nulli. Pilvede vahelt vilksatanud päike võib asenduda ootamatu lume või lörtsisajuga. Nõrgemad ja haiged linnud on nüüd kergeks saagiks röövloomadele. Selle luige elu lõpetas rebane vaid mõned päevad enne soojemate ilmade saabumist. On üks neid haruldasi hetki, mil rannal valitseb tuulevaikus. Kaugel silmapiiril sulavad kokku lahvandused ning madal taevas, halliks, piirjoonteta kangaks. Selles värvideta niiskes ja külmas maailmas on näha vähest liikumist. Vaid üksik sõtkapaar ja ranna piiril konni jahtiv hõvehaigur. Nii algab kevad maa ja mere vahel. Aprilliks on rannakarjama lumevaba ning sobib rändlindudele puhkepaigaks. Esialgu saabuvad nii haned kui lagletsi ja väiksemate parvedena. Pikal teekonnal on lindude vahel välja kujunenud kindlad käitumisreeglid. Juba mõned hetked pärast maandumist jälgivad valvurid tähelepanelikult ümbruses toimuvat. Ülejäänud lubavad endale natuke pikema puhkepausi. Kuid lindude toidulaud on veel kasin. Külmadel päevadel ei lenda õhus putukaid ja suutäisi tuleb otsida nii lagedalt kui roostikust. Üksikud varajased pesitsejad proovivad igal võimalusel jääda märkamatuks. Varjates end kraavides või rohupuhmastes. Maa ja mere piiril on talve jäljed veel nähtavad. Päikesest varjatud kohtades püsivad suured lumehanged ning nende all asub alles sulamata tugev jää. Rohkem kui meetrise paksusega lamandunud rookiht katab lahesoppe, peites enda alla rannajoone tegeliku kuju. Siit on suurematel lindudel võimatu toitu leida. Aprilli keskel sulamine kiireneb veelgi ning iga päevaga taganeb jää üha kaugemale merele. Ilusad soojad ilmad meelitavad linde aktiivselt liikuma ja nüüdsest kuni sügiseni on rannakarjamaa täidetud nende lauluga. Häädemeeste asulast läbivoolav jõgi on tõusnud üle kallaste. Tugev veevool viib kaasa eelmiste aastatega kogunenud risu ja kuhjab selle madalasse rannavette. Setetest umistunud jõesäng ei suuda kõike seda vastu võtta. Aeglaselt valgub tulvavesi nüüd laiali madalamatesse kohtadesse, püsides siin päevi või lausa nädalaid. Kevadised üleujutused mõjutavad tugevalt rannakarjamaad.
Linnud näevad siin võimalus söögipoolise otsimiseks ja vajadusel ka puhkepausideks. Taimed võidavad kõige rohkem, sest kõrge veetase kujundab ümber mullatingimusi. Koos mageda lumesulamisveega saabuvad siia mineraalained, mida Häädemeeste jõgi on oma pikalt teekonnalt kaasa haaranud. Maapinnal asub huumus lahustub ja kantakse väetisena laiali. Ilma sellise iga-aastase konveierita väheneks taimede liigirikkus ja nii muutuks ka siinse elustiku kooslus. Idakaare tuul on viinud rannast vee. Seal, kus veel nädalapäevi tagasi lainetas üle meetri sügavune meri, on näha vaid üksikud lombid. Sadade meetrite ulatuses laiuvad meie ümber nüüd kivikülvid. Kaugemal merel ulatub veest kõrgele välja laid, millel asub kormoranide püsikoloonia. Lindude happelised väljaeited on aastate jooksul katnud kivid valge paksu vaabaga ja nii paistab see eemalt kui suur ja kõrge meremärk. Pikki randa liikudes võib näha, kuidas pesitsevad linnud on end juba sisse seadnud. Ristpart on ette võtnud rahuliku jalutuskäigu kaugele taandunud mereni, sest milleks lennata, kui saab ka jala liikuda. Aga siis kohtume ootamatute külalistega. Üks tutka paar puhkab reisi väsimusest. Kaugele nähtav uhke valge kaelus on isaslinnu tunnuseks ja peab äratama emaslindude tähelepanu. Häädemeestele tutkad ei jää. Ränne viib neid kaugele Euraasia tundrate avarustesse. Päevade pikenedes kasvab läbirändajate hulk mitmekordseks. Ja igas tunnis võib nüüd näha saabuvaid linnuparvi. Tugeva vastutuulega lendavad nad võimalikult madalal, peaaegu lainete kohal. Enamik linde peatub rannakarjamaal varajastel hommiku või õhtutundidel. Rändajate suurimaks sooviks on teadagi üks hea mõnus kõhutäis. Kuid siin on kevadisel ajal värsket rohtu veel vähe võitu. Et rasva tuleb koguda mitmenädalaseks edasi lennuks, siis on hanede ja laglede meelispaigaks hoopis lähedal asuvad, mahlaka orasega kaetud põllud. Ühel tavalisel õhtupoolikul võib mõne tunni jooksul koguneda tuhandeid linde suureks parveks, et siis üheskoos lennata edasi pidulikule söömaajale. Maikuu lõpuks on rannakarjama saanud endale rohelise katte. Värskelt haljendavad maad liigendavad kraavid ja soodid. Kõred on siit juba ammu taandunud ning tühjaks jäänud elukohad täitunud sisserändajatega. Kiviaia kõrvalt leiame päikeses kümbleva lombi, mille on hõivanud tiigikonn. Tema tugevat kõlapõitega võimendatud laulu võib kuulda aprillist juunikuuni. Rannakarjamaal asuvaid madalaid lompe täidab tihe veetaimede mass. Nende juured ja varred on aja jooksul põimunud tugevaks kangaks. Veekogude põhja katab paks, lagunev taimejäänuste kiht. Iga liigutus säärases keskkonnas kutsub esile metaanimullide purskeid. Omapärase kooslusega märgalad püsivad sellistena tänu vee ja orgaanilise aine pidevale juurdevoolule. Pesitsemisperioodi algusest on möödas mitmed nädalad ja lindudel on nüüd kiired ajad. Kuigi toitu saab koguda pesade ümbrusest, tuleb segavaid külalisi järjest juurde.
Ja nii ootabki põldlauke kannatamatult, millal saaks oma nokatäie putukaid väikestesse kõhtudesse puistada. Rannakarjamaale on tõmmatud nähtamatud piirid. Mõnikümmend meetrit siia või sinnapoole määrab selle, kes sa oled või mida sööd. Ja võib juhtuda, et ühel roodutil saavad kokku erinevate elukohtade linnud. Roolind valvab kiivalt, et võõras ei tungiks kaugemale tema aladele. See vastu lamba hänilane näitab üles täielikku ükskõiksust, sest temale on see vaid üks tavaline, mahedas tuules kiikuv roodutt. Nii kordub see päevast päeva. Igal pool on keegi end juba sisse seadnud ja võõraste peatamine võib olla keeruline. Vaiksel ja soojal õhtupoolikul katsuvad omavahel jõudu kiivitajad. Nende eesmärgiks on hoida enda valduses kõige väärtuslikumat, mida võib leida üleujutatud rannakarjamaalt, kõrget ja silmapaistvat mätast. Oma maavaldust peab ju kaitsma ja mis sobib selleks veel paremini kui valjud hüüded ja tähtis marssimine. Oleme kõrgetesse kasvanud rannaribalt jõudnud madalasse, juunikuu päikeses soojanenud merre. Vee sügavus varieerub siin mõnest sentimeetrist meetrini ja merepõhi on kaetud vetikate ning libeda mudakihiga. Selle koosluse asukad on keskkonna muutuste pideva surve all. Veekõrgust määravad tuuled, kohalikud hoovused toovad ja viivad toitaineid. Kuid rannariva kõige suuremaks mõjutajaks on kiirelt kasvav pilliroog. Ühel hektaril võib aastaga pilliroogu juurde kasvada kuni paarkümmend tonni. Aeglaselt lagunev taimede mass meelitab kohale hulgaliselt putukaid ja selline rikkalik toidulaud sobib lindudele hästi. Et roostik tervikuna kujutab endast toitainete poolest rikast keskkonda, on asustustihedus tavalisest suurem. Ühel ruutkilomeetril võib pesitsusajal elada tuhandeid linde. Kuid biomassi ülemäärane juurdekasv mõjutab siinse koosluse habrast stabiilsust. Pool kinnistes avajates tekivad ladestunud taimejäänustest ujuvad saared. Need katavad lõpuks kogu veepinna ja püsivad sellistena aastaid. Aeglasel lagunemisel uhutakse taimede massist välja fosfor, mis aitab veelgi kaasa vetikate õitsemisele. Toiduküllus saavutatakse kalli hinnaga. Lõpuks kulutatakse ära kogu vees lahustunud hapnik ja väiksemad elusolendid hukkuvad. Vabaveelised roostikud püsivad looduses inimeste abil. Pidev karjatamine ja niitmine piiravad nende muutumist kilomeetrite laiusteks rooväljadeks. Kuid ilma pillirootta ka ei saa. Kõrk ja roolind elutseb kitsas, vaid mõnekümne meetri laiuses rooribas. Siin tihnikus tunneb ta ennast kindlalt ja rannakarjamaale kostab roostikust vaid tema laul. On palav keskpäev juunis. Päike sillerdab laine säbrus ja põuane maatuul toob randa kuivanud tolmulõhna. Lagedal ei ole praegu kohta, kuhu võiks varjuda palavuse eest. Lehmad, ehk rannakarjamaa päriselanikud, on tulnud ennast merre jahutama. Madalatel liivikutel on koos nii tiivulised kui neljajalgsed, jagades rahulikult ühist puhkeruumi. Otse nende kõrval asub kotkakiviks kutsutud suur rändrahn.
Sellelt hoitakse valvsa terava pilgu all kogu randa. Häädemeeste jõgi taandus oma sängi juba mitu kuud tagasi ja üleujutatud rohumaa asemel suliseb vesi nüüd madalates kärestikes. Selles suvises idüllis tundub kõik olevalt uinutavalt rahulik. Aga see vaid näib nii ja hooletu ogaliku jaoks on ujumised igaveseks lõppenud. Häädemeeste pargist läbi voolava oja kaldat liigume otse rannakarjamaale. Mereni on siit mõnisada meetrit kitsast jalgteed. See kulgeb piki oja kallast, tõuseb üle väikese silla, keerutab ümber paari aiaposti ja jõuab lõpuks lagedale, otse ranna äärde. Rannakarjamaa selles osas on maapind madalam ja niiskem. Kevadiste üleujutuste poolt väetatud maapind kannab lopsakat taimestikku. Siin jätkub eluruumi kõigile. Järjest aeglustuvat õhturütmi segavad ootamatud külalised. Vähemalt nii arvab punajalg Tilder. Ükski sissetungija ei jää tema valvsa pilgu eest märkamata ja saab kaela hoiatavate hüüete laviini. Punajalg Tildrit võib õigusega nimetada rannavalvuriks. Lõpuks siiski kõik rahunevad ja rohumaal valitseb taas suveõhtu laisalt aeglane tempo. Sajandeid on lehmad, hobused ja lambad aidanud hoida nende koosluste havrast tasakaalu. Ilma pideva karjatamiseta kaoksid lahtised rohualad,
asendudes pilliroo väljade ja võsaga. Rannakarjamaal söövad lehmad ja hobused erinevaid taimi ja pügavad rohukatte ühtlaselt madalaks. Lehmad tallavad sõrgadega tihedamaks mereäärset maapinda ja purustavad kiirelt kasvava pillirooori soomid. Kuid taimede ja loomade koos eksisteerimisel on varuks veel üks pluss. Loomade magudes muutub söödud rohi kõrge väärtusega tooraineks ehk sõnnikuks. Sellest rikkusest saavad oma elu jooksul kasu kõik rannakarjamaa asukad. Sõnnik koosneb peamiselt orgaanilisest ainest. Lisaks on seal veel märgatavates kogustes fosforit jälemastikku. Läbi seeditud taimede mass kuivab pealtpoolt kiirelt. Kooriku all säilib niiskus, mis on mikroorganismidele vajalik. Viimased lagundavad orgaanilist ainet, kasutades seal peituvat energiat oma elutegevuseks. Putukad uuristavad sõnnikusse käike. Nii pääseb välisõhk pealmisest kihist läbi ja kiirendab murenemist. Lõpuks laguneb sõnnik täielikult, andes rannakarjamaale tagasi mineraalaineid ja väetades pinnast. Aga selle viljaka maa saladused ei ole kõik veel avatud. Juulikuu esimestel päevadel puhkeb siin õitsema Eesti rohumaade tõeline haruldus. See on niidu kuremõõk, meie koduaedades tuntud gladioolide metsik sugulane. Tema trompeti kujuliste, pika kaelaga õite värv varieerub sügavpunasest kuni lillakas punaseni. Mõne nädala jooksul võib rannakarjamaal neid kohata pea igal sammul. Kuid siinsetes niitmata rohusiiludes võime leida teisigi südasuviseid õitsejaid. Kas on selleks siis verev kurereha, orhideena tuntud sõrmkäpp või tavaline kellukas? Varahommikul tabab meid väikese torm. See liigub merelt maapoole kui tumehall sein. Ja katab mõne minutiga kogu taeva. Aeglustame hetkeks aja, et näha välgu tekkimist tuhandik sekundi jooksul. Kuiva suvega võib soote toitvates kraavides vesi täiesti kaduda ja nende asukohta tähistab vaid tumedam rohuviirg. Kuid äsja möödunud tugevad vihmahood on mõjunud rohumaale värskendavalt. Veel mõned päevad tagasi laius siin kuivanud mudakiht. Nüüd on sellest saanud üle poole meetrise sügavusega veesilm. Õhukese veekihi all asuv muda on väga toitainete rikas. Selles elavaid olendeid nimetatakse zooplanktoniks.
Vaatame nende elu natukene lähemalt. Ühesilmalised aerjalalised peavad jahti taimejäänustest mägede vahel. Järskude sööstudega tungivad nad läbi kokku kleepunud orgaanilise aine tükkide, kogudes kõike, mis süüa kõlbab. Mõned millimeetrid eemal on koha sisse võtnud vesikirp. Oma kehast pumpab ta läbi suurel hulgal vett. Ainuraksed vetikad ja bakterid jäävad filtrisüsteemi kinni ja satuvad niimoodi vesikirbu lõunalauale. Aga siinsetel mudaväljadel elutsevad ka teistsugused olendid. Need kaks, vähem kui millimeetri pikkust karpvähilist, on suurte vähkide kauged sugulased. Õhukesest kojast ulatuvad karpvähilistel välja jalad ja tundlad. Ainuke silm on peidus koja poolmete all. Ja mida mudas õieti näha ongi? Augusti lõpul on kõrgematel ja kuivematel aladel kasvavad taimed juba lõpetamas oma elutsüklit. Eesti lühike suvi on lõppemas. Kadakatäkside parv on leidnud siit endale uue toitumiskoha. Nende saabumine on selge märk sügisest. Ja rannakarjamaal jätkub nüüd söögiks kõlbulike seemneid. Vananaiste suvi venitab augusti soojad päevad septembri lõpuni välja. Keskpäeval on siin mõnus jalutada. Sinitaevas sõuavad pilved ja päike särab kuumalt. Karjatamishooaeg kestab tavaliselt juuni algusest kuni oktoobri lõpuni. Enam kui 700 hektari suurune ala on jaotatud aedade ja elektrikarjustega väiksemateks osadeks. Nendes piirides toimubki loomade vabapidamine. Jalgsi liikumine on rannakarjama künklikul maastikul väsitav. Päeva jooksul võib läbitud kilomeetrit koguneda kümmekond. Kogu suve vabalt peetud loomad vajavad sügisel inimestega harjumist ja nende lauta kogumine on aega nõudev töö. Oktoobrikuu heitlikud ilmad ei ole lindude rändele takistuseks. Tugevas lõunakaarest puhuvas vastutuules hoiduvad nad madalale ja teevad rannakarjama kõrges rohus puhkepause. Paarikümnest kiivitajast koosnev parv proovib samuti jõudu kokku hoida ja laskub lõpuks peaaegu lainete kõrgusele. Me ei tea, kas on need siinse rohuma asukad või läbirändajad. Igal juhul kujunud teekond lõunasse raskeks. Tugeva tuule mõjul on meri tõusnud nüüd rohkem kui 1,5 meetrit tavalisest kõrgemale. Lained löövad kormoranide laiust üle ja viimasedki neist on sunnitud lahkuma. Õhtuks näitavad tormituuled vaibumise märke. Ja hallist, kogu taevast katvast pilvepalakast hakkab tibutama peenikest vihma. Selge taeva ja vaikse ilmaga lendavad rändlinnud kõrgel, sest seal on õhukeeriseid vähem. Igas tunnis võib märgata sadu ja tuhandeid parvedesse kogunenud linde liikumas pikki rannikut lõunasse. Kui sinitaevas tundub meile särav ja puhas, siis rannakarjamaa on nüüdseks muutunud vihmadest uhutud, kolletavaks rohuväljaks. Ometi käib siingi vilgas tegevus, kui sügis tondihobud hoolitsevad oma järelkasvu eest. Soojadest aegadest on jäänud ainult mälestus.
ja keskmine temperatuur langeb iga päevaga üha madalamale. Rannakarjamaal valitseb harjumatu vaikus. Okstest hoiavad kinni harvad kuivanud lehed ja tühjad pesad meenutavad suvist saginat. Ühel külmal ja selgel õhtupoolikul heidame pilgu viimastele lahkujatele. Siin maapinna vahetus läheduses käib võidujooks elu ja surma peale. Läbi kuivanud rohu ronib üksik pikajalgne lutikas. Tema liigutused on külmas õhus muutunud aeglaseks ja kohmakaks. Iga järgmine takistus tundub olevat lausa ületamatu. Kõik, mida siin näeme, laguneb. Puitunud rohuvarred murduvad ja pudenevad tükkideks. Nendest maapinnale langenud taimejäänustest koguneb kõdukiht, kuhu putukad kevade saabumiseni peitu poevad. Need, kes jäävad üles tuulte ja külmade ilmade kätte, jõuavad lõpuks samuti alla, kuid nüüd juba tühjade kestadena. Ämblikud näivad kindlalt teadvat, kuhu on kõige ohutum külma eest pageda. Pääsemaks kaitsva maa varju tuleb laskuda allapoole, ikka allapoole. Ja nii rändavadki külmast kangestuvad putukad ekseldes oma teedel. Vaid veerand neist jääb ellu järgmiseks kevadeks. Novembri lõpp toob kaasa ilmamuutuse. Üle maa voolab aeglaselt arktiline õhk. Tuul vaibub ja külm võtab rannakarjama enda valdusse. Juba esimesel detsembri nädalal saame tunda tõelist talvetormi. Rannakarjamaal kihutav tuisk haarab kaasa maad katva õhukese lumekihi ja kannab selle kaugele edasi. Pöörised järgnevad üksteisele järjest tugevnevate lainetena, sakutades rohupuhmaid ja kuhjates pilliroogu vallidesse. Tuulel on kiirust rohkem kui 17 meetrit sekundis ja lage väli ei takista kuidagi tormi jõudu.
Miinuskraadidega õhus ja teravas põhjatuules otsib luige parv puhkekohta. Madalas lahes opis kasvanud pilliroog sobib selleks hästi, pakkudes tuisu ja tormilainete eest varju. Järgmiseks päevaks on tuul vaibunud ning noor painduv jää kiigub aeglaste harvade lainete rütmis. Võib lausa näha ja kuulda, kuidas meri hingab. Aasta ring on nüüd täis ja kõik on meile siin tuttav. Päike libiseb jälle madalal horisondil ning kallab oma külma valgust maale ja merele. Kevadeni on jäänud veel 90 päeva.